Tulaitak i Zogam sungah Zopau i zatna ah, ka bilah ka tamzak mahmah khat sia pipite na lengin a gen khat pen kuang sawp ci den kei inah, kuang pen sawp cih mah dih hiam, sil cih dih lo hiam cih khat pen a thei dia kilawm tampi ten thei kei sa hi. Mizo pau inah thleng ka va su dawn ci lehang a nuihza dih hi. Kuang pen amau su ci ngei lo hi, puan pen su ci. Kawlpau in zong hileh a wat saw ci inah, a hiang inah pakan saw cih bang om thei lo hi. Tua ih ciang inah ei pau in zong puan kisawp thei a, kuangte kisawp lo hi, kisil hi cih pen tu pan kipan inah ei tu laitaka khangten pen a mantakin zang lehang nidang ciang inah i khang hong pai toto tenah mantak ang zang thei dih hi cih ka lungsim ah om inah, sia pipite khawng in hong zatzat ciang inah lamdang sa mahmah ing maw. Minam dang pau na leng siam mahmah napi in ei pau pen a man a i pau loh pen midang pau, namdang pau a man lo a pau lehang kigensia nuam lai dih napi hang inah ei pau na leng a man a i zat loh pen lamdang sa mahmah ing. Tua pen ei Zomi hihna khat tawh thupi sa ka hih ciang kong gen hi inah, thupi na sa uh hiam aw, no ngaihsut dan tek hi hiam aw. Sil cih le sawp cih pen kibang thei lo maw. Tua pen khat a gen nuam hi ngei, no na bangci ngaihsut uh hiam aw. A wat saw, pakan si, mate, Mizo pau ah hileh thleng sil, puan su kibang thei lo maw. Namdang pau inah, Kawlpau inah ahi zong inah pakan, sunawt pakan sawm e ci lehang pen a nuih uh za mahmah lel dih hi. Tua dan khat inah ei pau zong kuang sawp khawng i cihcih pen nung deuh a video hong viral khat ah zong kuang sawp khawng peuh ci mawk inah, kuang pen sawp leng kitam gai lo dih hiam cih khat hi ei.